Lishonile masatla mahle, lishonile nebenkosi lenhle. Yemukelani tindzaba tensimbi yesikhombisa, utetfulwa umsakato wetithombe eSwatini TV, sibuko samaSwati. Libito lami ngisanibhoye waNcongwana, ngihambe ngedvwa, nginambonga wakaDube. Asingene kithi tindzaba masatla mahle, sitawushakutela nato, sibuke nato tihloko tato letihamba phambili lomuhla. Bangetulu kwelikhulu bantfu labatawuncembetelwa kulandzela kususwa kwabo lapho kwakhiwa khona sikhumulo setindiza iKing Mswati III International Airport. Kantsi-ke indvuna yetekulima seyisukumise ngalosemtsetfweni luhlelo lwatiwa ngekutsi Asidle Kwetfu. Tindzaba. Indlovukazi Mhlekazi isuke kuleli lomuhla yalibhekisa eveni leMozambique, lapho iyawucinisa khona budlelwane emkhatsini kwalamave lamabili. Indlovukazi Mhlekazi isukele esikhumulweni setindiza kuMatsapha. Indlovu yemhlaba ilibhekise eveni leMozambique kuyawucinisa nekundlondlobalisa budlelwane lobukhona emkhatsini kwalamave lamabili. Lamave lamabili, ngaphandle kokuthi abomakhelwane, budlelwane bawo bacala eminyakeni leminingi lendlulile, njengoba kunengi lapho asebentisana khona, aphindze futhi abe ngemalunga etinhlangano temave letikhona emhlabeni. Utawuvalelisa Mhlekazi esikhumulweni setindiza kuMatsapha bekubomake, emakhosikati esilo, emazinyane, bogogo, balondolozi bamva benkosi, ndvunankhulu, tindvuna tembuso, kanti-ke nesive lebesikhona siyilandzele yonke imigomo, lokufaka ekhatsi kugeziswa kwetandla. Etindzabeni kubika Pholile Maziya, anazwele Masuku kuMatsapha. Bali-162, 162 bantfu labatawuncembetelwa kulandzela kususwa kwabo lapho kwakhiwa khona sikhumulo setindiza iKing Mswati III International Airport. Ngekusho kwendvuna yetekuhlela umnotfo Dr Thambo Gina, hulumende ulungise imali lengetulu kwetigidzi letisithupha, 6.9 million, letawuniketwa lesive. Indvuna-ke beyikhuluma ngesikhatsi ihlangene nalesive lesatsintseka kulo msebenzi emphakatsini kaMalindza. Kulandzela kutsi sive sakuMalindza sivete sikhalo sekuthi asincembetekelekanga kahle ngesikhatsi sisuswa lapho kwakhiwa khona sikhumulo setindiza esikhuphe, hulumende ukubone kukuhle kutsi athathe imivo yesive ayisebente kude uhulumende ayicazulule lendzaba. Indvuna yetekuhlela umnotfo Dr Thambo Gina ibe nemhlangano nalesive lapho yetfule khona umbiko le hulumende awentile mayelana nalesive. Indvuna itsi uhulumende wativa letikhalo wabese ulungisa imali lengetulu kwetigidzi letisitfupha, 6.9 million, emalangeni letawuniketwa abantfu labangetulu kwelikhulu, 162. Hulumende ke wakhandza ukuthi kuloku kwanyalo ukhona 6.9 million langawaniketa abantu labang-162 labalinyalelwa noma impilo yabo yabe seyitsandza kwehla, kani imbube emhlaba nayisithuma ithi bantu abaphile kangcono kunaloku bekukhona itolo, kubete iproject leyenta abantu babe worse off than they were before. Sihlalo walaba labatsintseka nakwakhiwa sikhumulo setindiza Frank Sibiya uthi babonga kakhulu kuhulumende ngekuyinaka indzaba yabo. Khulu sisive sakuMalindza noma sisive lesatsintseka ngesakhiwo se-KM3. Kulandzela ukuthi namhlanje seze sibona ukuthi cha, kule minyaka lengaka lendzaba yethu siyilwa nayo seyize ifike nayo, seyinelethemba khona ukuthi hulumende soyasiphendvula. Lokhulumele indlunkhulu kuMalindza, Mathokoza Ngcwane, uthi simo besesingasiko lesikahle kulesive. Khuluma ukuthi wasikhanza sihleli kahle, nyalo sesi worse than before, kanti phela lo mudze njalo nomakhuluma wathi lakatawukwenta bantu batawuba ngcono, baphile ngcono kunalabasuka khona. Siyabonga ke kakhulu babe. Babe nje bangasakhona ukulala dlolo ngendzaba. Ngcwane uchubekile wabonga sive sakaMalindza ngekuthi sitiphatse kahle lide imphilo beyimatima. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, titfombe Ngithemba Shabangu, kuMalindza. Indvuna yetekulima Jabulani Mabuza seyisukumise ngalokusemtsetfweni luhlelo lwatiwa ngekutsi Asidle Kwethu, loluhloseke ukuthi yonke inkundla kuleli ilime tibhidvo, sive lesidzingile siphile. Lolu hlelo-ke lusukumiswe enkundleni yaseNdzingeni ngalesihlanu. Litiko letekulima lisukumise ngalokusemtsetfweni luhlelo lolwatiwa ngekutsi Asidle Kwethu, loluhlose kutsi yonke inkhundla lapha eveni ihlanyele tibhido letitawuzuza ikakhulu labo labadzingile nalabatsingametwe timo letifana neligciwane le-HIV nalokunye emimangweni. Inkhundla iyinye itawuthola tibhido letitinkhulungwane 5. Lo msebenzi usukumiselwe enkhundleni yaseNdzingeni esifundzeni sakaHhohho yindvuna yetekulima Jabulani Mabuza. Itawuphindza isite ke le program ngokuthi yente ipolicy yahulumende nayo lesithi i-decentralization policy kokuthi ifezeke ngekuletha lusito letigodzini lapho siphila khona, lapho sihlala khona, kuma region lamane elive laseSwatini. Siyethemba ukuthi kutawuba lusito kakhulu etimpilweni temaswati. Angisho ke ukuthi sitargetene ukuthi ihambe kuto tonke letinkundla letikhona la even la kaNgwane letingu 59. Shasha Lemaphotho Fakudze longumlimi ukhutsate insha kutsi kunempilo emhlabatsini, ingavilaphi. Kulibantfu labasha, kulima akusiko kwebantfu labadzala kuphela. Ikhona imali ekulimeni and most of the youth, they believe kulima uba mubi, ushiswe ilanga, which is not true. So long as ugcoka kahle, utivikele elangeni, wathi ukuthi wakha imali yakho, you will make it. Lo makhaya lomkhulu etiko letekulima Nikiwe Dlamini utsi lolu hlelo luyindlela lenhle yekuthuthukisa tekulima. Uma ngabe une vegetable ekhaya, ema vegetables siyati ukuthi they are protective foods, kudla lokuvikelako. Kuyadzingeka kulamalanga kakhulu esikhatsini seCovid kwekuthi wonke umuntu abe nayo ingadze. Lilunga lephalamende laseNdzingeni Lutho Dlamini utsi inkhundla seyisukumise likhasi langcondvomshina kuthuthukisa umsebenzi wesive saseNdzingeni. We got a donor, and le donor siyithola njani? It's because la eNdzingeni sesine website. Nawufika kakho nje uthi ndzingeni.org. Sitsite nasikhuluma ngema projects lapho, kwachamuka lenye idonor from overseas, yathi cela, sifuna umhlaba long 5 hectares, sithole bafelokati la eNdzingeni, they will fund us, sibafake balime, batilimele, but okukhona lokuthi batiphilise. Lo msebenzi-ke utawunakwa bobucopho netindvuna tetinkhundla kutsi ungafi, kanike nelitiko selicashe nebalimisi labangema-60 lapha eveni. Etindzabeni nginguGiyani Msibi eMbabane. Kaseka kulokunye, indvuna yetekulima Jabulani Mabuza itsi akubebede liSwati lelingenti lutho etindzabeni tekulima, kepha-ke nguloyo naloyo akube khona latikhicitela kona emakhaya kute live litoba nekudla lokwanele, kuphele nebuphuya. Indvuna ikusho loku nayikhuluma ngebumcoka belilanga leligujwa njalo ngenyanga yeMphala mhla ti-17, lelibuke kutsi onke emave emhlaba abe netindlela tekucedza buphuya, pheceleti i-International Day for Eradication of Poverty. Njalo mhla ti-17 enyangeni yeMphala, emave onke emhlaba agubha lilanga lekucedza buphuya lobukhona kubo bonke bantfu. Litiko letekulima kuwo onke emave nakuleSwatini lidlala indzima lebanti kucedza buphuya. Indvuna yelitiko letekulima Jabulani Mabuza ikhutsata emaSwati kutsi bangayiyekeli indzaba yekulima nekugcina imfuyo kute bakhone kutfola indlela yekutiphilisa, bangasweli kudla nalokunye. Sithi staple food selive ngumbila. Emaswati ke hulumende wendena kulesithi input subsidy, kutama kuwahlangabeta ukuthi bakhone kulima lombila ube mnengi kuze bantu babe nekudla emakhaya. Kuyahlangabetwana ke, liswati lifaka leyo hafu na hulumende afake leyo hafu. Le strategy ke sikhulumisa ukuthi abalime bantu. Emalangeni landlulile nje siwakhuthatile emaswati ukuthi siyacela kulinywe. Siyakholelwa ke ukuthi nangabe bantu bangalima, bawulime lo mbila ngebuningi ube mnengi eveni, indlala iyancipha ngalokho. Akusiko ke kodwa lokho, kuhamba ikhathi netindzaba tema vegetables. Khuthata futhi siyachubeka silive ukuthi bantu abafuye netilwane, ikakhulukati ke natilwanyana nje letincane, ngoba sikhuluma ngekuthi kuphele buphuya ikakhulukati kulo lonke liswati lelikhona eveni. Abafuye ke bantu, babe netinkukhu tesintfu emakhaya, kube khona bologwaja, konke nje lokwetilwane lokungathi kuncane lokwenta ukuthi kubalansise le diet, nalokuthi nangabe unale ngadze, loku losewukulahla lokungemacembe lokwetilwane kubese sekuyasitakala kuyadla. Uma emaswati angasukuma akwende lokho, siyakholelwa ukuthi lobuphuya singabucetha. Siyafuca-ke lomunye umsebenzi lobalulekile etiko wekufuya nalokufaka ekhatsi tintfo letilwane letinjengabo timbuti, ukuthi bantfu ababe netimbuti emakhaya. Siyafuca ke nako ukuthi bantfu ababe nanaku lesithi ama fruits. Kucedza buphuya emaveni ngumgomo wekucala wakamhlaba wentfutfuko lekhonsako kutsi emave atfole tindlela tekucedza buphuya kubo bonkhe bantfu. Lucwaningo lwenhlangano yakamhlaba lwemnyaka wa-2018 luveta kutsi bantfu labangetulu kwa-700 million mhlaba wonke baphila ngebuphuya, lokwenta kutsi bangakhoni kutfola tidzingo letibalulekile emphilweni, lokufaka ekhatsi kutfola imfundvo nalokunye. Etindzabeni kubika Temalangeni Dlamini, ngina Mavimbela eSpiki. Banikati betigulumba letingekho ngaphasi kwelihlelo lahulumende lekulima enkundleni yaseNtfonjeni batsi-ke sive siyafuna kulima kule nkundla, kodwa-ke labanye bakhanywa imali lekumele bayibhadale nakuqashwa-ke letigulumba. Labanye-ke balabalimi bagcine sebalime incenye yemasimi ngenxa yekweswela timali tekulima onkhe emasimi abo. Litulu selinile, hulumende sewukhulumile ngelitiko letekulima kutsi balimi abalime. Labanye babo balalela, labanye noko ngukhatsi basatawulima. Balimi ke balima ngetikulumba letehlukene kabili. Letiseluhlelweni lwahulumende letibita imali lengu-250 emalangeni li-hour, kanye naleto letitimele lekuvakala kutsi tibita imali lefikako ku-400 emalangeni li-hour. Banikati betigulumba letingekho ngaphansi koluhlelo lwahulumende lwekulima baseNtfonjeni batsi emaswati ayafuna kulima. Hayi, interest ikhona iningi emaswatini. Bafisile emaswati kulima. Inkinga nje mnetfu ukuthi tindleko, ngoba sibuya kunasimo nasemkhuhlane. So vele siyantengantenga simo ebantwini, so babulawa indlala. Tindleko tetigulumba tebantfu tisetulu, so baphephela ngala kahulumende, nakhona ukhandza ukuthi abasenetiseki. Labalimi batsi kweswela timali tekucasha tigulumba letitimele ngulokunye lokubavimbelako labalimi kutsi balime ngelizinga lelifanele, kantsi naleto tahulumende tinelidelezi lelitse. Bavame kucharge 400 ngilawo. Ukhandza ukuthi le nzima yakhe noma le nsimi yakhe itawudzinga ukuthi lama hour abe maningana, ngibekise 3 noma 2. Nangabe amathathu, ku-1.2 loyo, yabona, kanti ngalala ngi-750. So lo leliswati liyabuya ukuthi hey, ngikuphi lokungcono ukuze nami phela ngisale nayo khona ekhekheni, ngingahambisi konke. So bavame kuphephela ngale. As a result, nakasebenzise leti commercial tebantfu, khandze ukuthi insimi asayilimi yonke, so lima half. Umbiko wenhlangano ye-Food and Agriculture Organization wesimo sekudla emhlabeni wemnyaka wa-2020 uveta kutsi live leSwatini lingulelinye lemave. Langema-50 lete kudla lokwanele. Tinkinga letifana nekweswelakala kwemali yekulima ngulokunye lokutawucindzetela balimi kutsi bakhone kusekela live libe nekudla lokwanele. Tindzabeni teSwatini TV kubika Themkosi Mavimbela, Anna Temalangeni Dlamini, Entfonjeni. Baswati lamahle, kulesikhathi samanje sidabuka nangumbiko lophuma etiko letempilo ngemkhuhlane i-COVID-19. 15 abantu labatholakele ukuthi banemkhuhlane i-COVID-19 lomuhla-ke kuleli. Lokhu-ke sekusho ukuthi emaswati lanalo mkhuhlane angu-5765, bangu-239 labalashelwa lo mkhuhlane, bangu-5392 lasebaluleme, kantsi-ke bangu-115 labasishiyile emhlabeni ngenxa ye-COVID-19. Ngetifundza, sifundza sakaManzini sina 2600 wemaswati lanalo mkhuhlane, Hoho yena una 2169, Lubombo lona 505, Shiselweni bangu 491. Tindzaba: kunelijala laseNtondozi lelinesifo sekuwa lelithi-ke laphathwa ngulesifo la edolobheni eMalkens, lathathelwa imali lengu-1200 wemalangeni. Lelijaka lithi lona lowayithatha le mali uyayiphika kungumanje, kanti-ke nemaphoyisa uthi akayisebenzi ngalokuphelele lendzaba njengoba sewufe kuyilandzelela solo akasitakali. Siboniso Dlamini oneminyaka lengama-26 wasendzaweni yaseNtondozi unesifo sekuwa. Siboniso uthi ngenyanga yakholwane kulo mnyaka samphatsa lesifo, wawa abuya emsebentini asedolobheni laseMalkens, lapho wathi aseculekile bamthathela imali enganga 1200 emalangeni. Uthi-ke kunadzadze lamatiko lekuthiwa nguyena ayithatha le mali, kodwa-ke lekathi usilodzadze yena wakhandza imali enganga 20 wemalangeni kuphela ekhikhini, hhayi 1200 emalangeni. Siboniso-ke uthi wayibika indzaba emaphoyiseni aseMalkens, nakhona lekakhala ukuthi kayilandzeleleki kahle kungumanje. Le station nasengikahle umuntu kufaka isandla emakhikhini, ngibuke into yami, ngikhanze ukuthi imali kude. Athi kimi, "Hey, kade bhuti, ngikhanzela khikhini una R20 kuphela." Ngithi, "Hawu, bese kwende njani imali yami le?" Ngoba imali yami ngathi uthi bekunabo 200, bangisikise ngibafakele ngakhathi jacketini lelenye imali, bashone 1.2 wami. Athi, "No, le mali leyo asiyadi thina." Mina nangifaka isandla kuwe ngikuthatha indoda yakho, ngikhanze nje una R20. Nasiyilandzelela-ke lendzaba khona emaphoyiseni aseMalkens, sithola kwekuthi dzadze lotsenzakalako losolwa nguye Siboniso engathi vele wakhandza imali lengu-24 emalangeni ekhikhini laSiboniso, kantsi-ke luphenyo lwamaphoyisa lolusachubeka lukhomba kutsi kunalamanye-ke majaha lamabili lekunguwona ayitsatsa kucala imali angakaphaphami-ke Siboniso, kantsi-ke lawo majaha ayasolakala kutsi nakulayinye-ke indzaba lapho khona agebenga khona imali futhi le emaphoyisa sayisebenta-ke leyo ndzaba. Lisekela lamahleleswanga namaphoyisa, Inspector Nosipho Mnguni, uvumile-ke lona mbiko. Emaphoyisa-ke abese ayasesha, kwaba khona-ke labaphumela ebaleni basho ukuthi cha, bayati ukuthi kwentekani, ngekuthi kukhona abafana labababona basondzela kuye lo jaha nakasesephasi aseseculekile. Siyimaphoyisa-ke sisafuna bona labantu, basesebalekile nje, kanti-ke singabafuneli lona leli cala leli kuphela, kukhona nalelinye licala lelikhulu lesibaphenyela lona. Umcondzisi wenhlangano yebantfu labanesifo sekuwa kuleli, Mbuso Muni Mahlalela, sikhuluma naye ngelucingo, ucela sive siyekele kuthatha emathuba sigebenge labanalesi sifo. Asingabese sesithatha leyo ndlela lema leyo opportunity yekuthi simkhandza lo muntu ukuthi uwile, akekho kuma sense kumalokhwanjaneni, i-condition yakhe kusangabuyi to normal senses, but kufuna sathi ukuthi utawukhumbula ukuthi bekaneliqhingo, bekanani bekakuphetha. Etindzabeni ngingugiyani Msibi, nginasonto Mlangeni, eNtondozi. Kuthe mhla lulunye enyangeni yembala, inhlangano le sibonza sayo kuyimphunga Tony Tsabetse, iSicalisa Foundation, yavakashela gogo Ntombikayise Makhanya kaHlatsi esibhoteleni ngenhloso yekucwaninga ukuthi angadzinga lusito luni. Lomuhla ke imphunga ibuyile kutophakamisa umsebenzi wekwakhela gogo Makhanya sakhiwo latawufihla khona inhloko. Sicalisa Foundation siyachubeka nemkhankaso wekuphalalela bogogo labahluphekile lapha eveni. Njengoba enyangeni yengci yakhele bantfu labadzala lababili tindlu eMatsanjeni South. Lomuhla seyivakashele gogo Ntombikayise Fakazile Makhanya lapho khona icala umsebenti wekumakhela indlu kulandzela kutfola kutsi gogo Makhanya uhlala endlini lengekho esimeni lesikahle. Siyinhlangano ya Sicalisa Foundation, sibone ukuthi awu, gogo unema challenges ekuphila, ikakhulu lokukudla neliphahla lokuhlala kuko. Sibambisile ke ngekudla, sicale ngako, sesinyalo sesisumisa lomsebenzi loku kubha le foundation yalendlu yagogo letoba yinhle. Akhuluma nalomsakato, Gogo Makhanya utsi uswele emagama ekubonga inhlangano Sicalisa Foundation njengoba besekakudla kwemakhata nemvula. Bantu baNkulunkulu, Nkosi yami, ngicela inkosi inibusise njengaloku nisho ukuthi lo nifike la nithunywe inkosi lenguJehova uthi hambani nosiza la, ngoba uthi la Bhayibhelini uma uvuse likhukhu lalomunye nawe ngiyolivusa lwakho. Lilunga lephalamende lenkhundla yakuMthambama Simo Sakhe Shongwe nendvuna yemphakathi yakuMagele Zacchaeus Masuku babonge inhlangano yeSicalisa Foundation ngekukhathalela abantu labadzala. Sibonga kakhulu ngoba labantu labadzala ukhandza sowude lamandla, sowude nebantwana, sowude nalongamsida lokuthi bona babone lokuthi asesifane sihlangabete nababantu labadzala lasebaphelelwe ngemandla, umuntu omdzala sangafa abulawe natimvula namakhatha awele nendlu leto. Siyabonga kakhulu nje kulolo hlangothi ukuthi bona bangu-Sicalisa Foundation babone ukuthi abangene kulolu lunye hlangothi bazame ukubambisa uhulumende. Siyabonga. Egameni lendlunkulu siswele emagama ekubonga lolusito olungaka lokusita logogo, njengoba sivile nje sigogo le ndlu ike yawa la yahlala kuyo yamgcoba. Ngekusho kwemphunga Tony Sibanze utsi mhla tisikhombisa enyangeni letako batoyetfula ngalokuphelele indlu kugogo Makhanya. Etindzabeni kubika Sifiso Nxumalo kunasimuva Shongwe esipoteleni kaHlatsi. Kusukela kwabheduka umkhuhlane we-COVID-19 kuleli, libandla lemaluthela i-Evangelical Lutheran Church in Southern Africa lemukelisa abantwana labange-50 ngekudla njalo ngenyanga. Kushabalala make mfundisi utsi-ke ngekubona simo sendzawo yasemaqetsheni libandla lakubona kukuhle kutsi lisite labantwana. Libandla lemaluthela i-Evangelical Lutheran Church in Southern Africa libone kukuhle kutsi libambise uhulumende ngekusita emakhaya langama-50 kusukela kwabhedvuka umkhuhlane we-COVID-19 kuleli. Kukushabalala make mfundisi ukukhulume loku amukelisa abantwana kudla. Labantwana kucale ngokuthi sine creche la, so bebakadze badla la ecreche. Manje kwasekukhanzakala ukuthi sekuvela nayo i-COVID-19, bavala abantwana, sekukhanzakala ukuthi abantwana bayalamba emakhaya, sekude lokudla. Sesithi siyabuka-ke sithi hey, manje sesibafida njani-ke? Manje saseke sesithi kungcono ukuthi mane bathole ema-food parcels. Kusukela nje kucale yona le COVID ivalele tikolwa, sacala-ke sabanika labantwana every month, once a month sibanika bonke. Bantfu basendzaweni yasemacetsheni bathi bayatibongela kakhulu kuleli bandla. Ngibongela kakhulu kuleli bandla laseLuthela, kwangathi uNkulunkulu wemusa angababusisa nalapho bathatha khona, agcine nebantfwana babo ekuphumeni nasekungeneni, uNkulunkulu abagcwalisele konke labakudzingako ngekuthi abakasho kwekuthi sifuna kunaka abantwana beluthela kuphela, kodwa bangenelele nakubomakhelwane. Sibonga kakhulu umusa labawendako lapha, uNkulunkulu abaphile ukuthi batosita abantu. Basitile beluthela abantwana bethu bakresha lana, asilambi, siyadla nobe indlala ikhona nje, betha indzaba ye-COVID batosimukelisa. Kulolu hlelo lwahulumende lokwemukelisa bantfu ukudla kulesikhatsi se-COVID-19 sebayenca ku-300,000 bantfu lesebamukeliswe kudla. Etindzabeni kubika Thembelihle Magutshwa, Tfombe Ngithemba Shabangu, emacetsheni. Asikwamukele ngolelo muhle etindzabeni tetemidlalo. Inhlangano ledlalisa umdlalo wecricket lapha eveni ithi-ke kubuya kweligi yabomake utawudlala indzima lenkulu ukuthi kugcine kunelikhethelo lesive labomake emdlalweni wecricket lelitawukhona-ke kumelela live emidlalweni yangaphandle. Lokhu kuvetwe nguMandla Dlamini lolilunga lale nhlangano ngesikhathi kuqala iligi yabomake eMalkerns Country Club. Ngemuva kwesikhathi lesingangeminyaka iligi yabomake emdlalweni wecricket imile ngesizathu sekuthi bekude amacembu lanele kudlala le ligi. Inhlangano yecricket kuleli seyisukumise ngalokusemthethweni indzebe yabomake yalonyaka letawuba nemacembu lasiphohlongo. Mandla Dlamini lolunga lale nhlangano uthi nakuhambe kahle babuke ukuthi batawuhlanganisa likhethelo labomake litawumelela live emidlalweni yangaphandle yecricket. And kuqhubeka kuya phambili, sifisile ukuthi siye ema-primary schools, si-recruit more junior girls so that we can have a sufficient pool so that le senior league igcine ingafeli, because if we focus on this one, on the senior ladies, utokhanza kuze kuhambe isikhathi futhi kuphinde kuyacollapse, ngoba nabuka ukuthi lana ama-teams nangabe participate angu-8, so emathuba ukuthi khona kupicka the best players manyenti kakhulu lana lapho khona tokhanza ukuthi nema-teams la few, so le selection ayikabisaba kahle kakhulu. So with more teams that participate-ako, it's when sitawukhona ukuthi nathi sibe nelikhethelo leli cishe leli strong kakhulu, noma siyodlala ngaphandle sikhona ukuthi live laseSwatini simeleke kahle. Emidlalweni wokuqala kuthola netulu licembu lenhlangano Betters kanye neMatsapha Spartans, lapho khona inhlangano yeBetters ihambe embili kulomdlalo. Bokapteni balamacembu lamabili bakhombise injabulo lenkhulu ngekubuya kwale midlalo. Sijabulile kakhulu, besisolo siyigadzile. Finally seyifikile ke. Hayi, sitfokotisile. Kwanyalo kusese low, but it's getting there. We are promise sitaw catch up. I think our next game nje sidabe sesifit kakhulu. Aku-Job to Give ukuthi vele sikhule, not only thina lesikhona ngalana, but even la bangakhona ukujoyina the league, ukuthi bakhone nabo ukuthi bayadi cricket and bakhone ukuthi bayidlale ezingeni le ngasilo nje ukuthi lizinga le leliphasi, but ezingeni le international. Le midlalo yeligi kubheka ukuthi iphele nakucala inyanga yeNgongoni eminyakeni losetulu. Umbiko ohlanganiswe libandla letemidlalo kulomsakato. Mengameli wenhlangano yemidlalo yamatubane lapha eveni Zakhele Dlamini uthi umcudzelwano wekulungiselela umdlalo lemikhulu yema-National Championships ubanika-ke lithemba lekuthi tingijimi titawudlala kahle kule midlalo. Kanti-ke Dlamini bekakhuluma ngesikhathi sithi ingijimi tichubeka nemalungiselelo ado eMavuso Sports Center. 33 enyangeni lesetulu, inhlangano ledlalisa umdlalo ematubane kuleli yabamba umcudzelwano wekuqala kusukela yatfola imvumo yekudlalisa imidlalo yayo. Kanti lokhu kwentela kusita tingijimi tisalungiselela imidlalo lemkhulu lekuthiwa ngema-National Championships yalonyaka, lapho khona tingijimi taveta injabulo yato ngekuba khona kwale midlalo. Lomuhla tingijimi tiphindze tangenela lomunye-ke futhi umcudzelwano wekulungiselela ima-National Championships, kanti-ke kuphindwe kwakhethwa labo labatawungenela le midlalo. Zakhe Dlamini longumengameli wenhlangano yematubane kuleli uthi labakubonile kubaniketa litsemba lekuthi lizinga letingijimi kancane kancane liyabuya. Kakhulu kakhulu, and we are happy with our top athletes, especially lawa la under sponsorship saka-yoga, lafake ekhatsi boSibusiso Matsenjwa, Andile Lisenga and Phumlile Nzinisa. They are always there raising the bar, and all the other athletes, they are pushing lamva kwabo, so lokho vele kuyasiniketa lithemba lokuthi kuma national champs sitawubukela i-competition lephakeme kakhulu. It's unfortunate kona ukuthi our national championships sitawa hosta under this COVID-19, unlike last year where we were able nekuthi sikhone ukuthi si-invite ema-athletes latsite from outside to give more competition to our athletes. Letingijimi titsembisa emaSwati kutsi setibuyile ezingeni lelisetulu futsi-ke titawudlala kahle kuma-National Championships. Ngingathembisa lokuthi hayi, mhla ka-31 ndabe ngitawugijima kahle, nangabe sho ukuthi ti-customer betisolo titibi, and then yonke into ngifuna kuyena nje ibe right yonke into. So inyalo kule sikhashana lesi sitholile sizamile ukuthi sonke sitilungiselele, so siyabelievela ukuthi wonke umuntu okhona ukuthi sikhona ukuthi si-performe, and then you can't blame anybody else and then But nje just hope nokhona compete. Yebo kona fina school, but nje ngicabanga ukuthi ngiyawuphusha because angithi uyakhona ukubona ukuthi ukhashane kangakanani ne-performance. Hayi, akusiko bad kangako, but. Ngathi we are getting there, asisitele ama-build ups. Sitawugijima ngcono kuma-champs, sitabe sesithole isikhathi lesinconywana. Imidlalo yema-National Championships itawubanjwa mhla tinge-31 enyangeni lesetulu eMavuso Sports Center. Umbiko uhlanganiswe libandla letemidlalo kulomsakato. Nini benkosi lenhle tigucala tinsimbi yesikhombisa, sinifisela kubukela lokuhle tinhlelo tawulandzela. Jehova sigcine sonke, sithi inkosi ayithele umusa, nisale kahle. Simo selitulu nilethelwa baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN. Simo selitulu benilethelwe baka MTN Business. Noma simo selitulu sinjani, i-MTN Business ikhona kusita ibhizinisi yakho. Everywhere you go, MTN.